Tsis ev kawm li na, tau ib vab na, tau ib vab tab sis mas seb yuav nqa li cas mus, pab no na. Tsis muaj leej twg npaj dab tsi li ces tau ib vab. Kuv npaj kuv tuaj pem tsev tuaj kuv nqa ob rab xob lwj lwj ntawm no thiab xwb ces pab no seb ua cas na, tau ib vab na, pab mas li. Ub, tshaj yog xya yim lus kaum lus na, vam kawg na. Ob yawg no ces nqa xwb na. Nqa xob nqa hlau na. Nqa cia li nqa li no na. Tom tub nkeeg no tsis ev kawm. Tuaj coob coob, tsis npaj nqa daiv. Nqa daiv, tsis muaj dab tsi, cia li nqa xwb na. Nqa xwb na. Ib vab nkaus na. Ob npe tsev xwb na. Ntawm no sib ntsib dua no. Caum cov neeg tub nkeeg tsis ev kawm no nqa li no xwb na.